Bengewadingeni wena amandla amasha. Ewe lowo. Ewe lowo. Ewe lowo. Konke akushoyo, konke akushoyo, konke akushoyo anokwenza, konke akushoyo. Namhlanje ntambama kasho lutho kuwe. Ewe lowo wazi Mighty Jesus. Ewe lowo. Ake siphakamise izandla zethu. Daily kasai fasa. Ke siphakamiseni izandla zethu sonke. Ali asikafa. Di alaita. Mi asaika. Mighty God. Mighty Alpha. Yasiphakamiseni izandla zethu sonke. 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 Ali Asai. Ke sikhulekeni sonke. Baba, siyabonga. Siyabonga Nkosi yami. Siyabonga Jesu. Siyabonga phila. Laba bantwana bakho. Baba wethu namandla. Bazoshapha imilomo yabo. Bazoshapha imilomo yabo. Bazoshapta imilomo yabo, baphambi kwakho Moya Ingcwele, baphambi kwakho Somandla. Naba abantwana bakho, Nkosi yami, Nkulunkulu onamandla wonke, bazoshapta izinzipho zabo. Ewu Somandla, ewu phila phakade, egameni likaJesu. Naba abantwana bakho Baba bangaphambili, bengaphambili abantwana bakho bazohlumelalisa amaphiko. Baba wethu namandla, ukuze Nkosi bafeze i-destination yabo. Nali bandla lakho, Nkosi yami, uyazazi iy'dingo zalo. Bewungeke wakhuluma kanje singekho isidingo. Ngamunye ngamunye, Baba phila phakade, Nkulunkulu onamandla wonke, ngiyathandaza Baba, Nkulunkulu onamandla wonke, ukuthi qala kulaba bangaphambili Baba, wenzela ubuhle lodumo lwakho, Nkulunkulu onamandla wonke, ngegama likaJesu, ngegama lamandla, ngegama lokunqoba. Abanye bayagula, Nkosi yami, Baba wethu namandla, umlomo wabamthuntu, zinzipho zabamthuntu, amaphiko aphelelwa ngamandla, kodwa wena Baba uthi abamathembayo, abamathembayo, abamathembayo. Dala into ezintsha, Nkosi yami, ngaphambi kwakho. Siyakwethemba, Nkosi, egameni likaJesu. Dala into ezintsha, Nkulunkulu onamandla wonke. Dala into ezintsha, kuphila okuphakade. Hadaini asika fi adaini aka, ngegama likaJesu, ngegama lamandla, ngegama lokwehlula, ngegama likaJesu. Kunamandla kuwe Baba, kunokunqoba kuwe Baba, kunempumelelo kuwe. Pheni asafasa pheni atheni a phi asika ethalasi. Mlilo namandla wonke, wena kunokuphila, wena kunamandla amasha, ngegama likaJesu. Namandla amasha kuwe, namandla amasha kuwena Baba, kunokuphila kuwe Baba, kunokunqoba kuwena, ngegama likaJesu. Namandla amasha kuwena Baba, kuwena kunokunqoba, uNkulunkulu onamandla wonke, ngegama likaJesu, ngegama lamandla, ngegama lempumelelo. Wena kunamandla, wena kunokunqoba, wena kunamandla, ngegama likaJesu, ngegama lamandla, ngegama lokunqoba, ngegama lempumelelo. Siyathandaza Baba ngokukholwa, siyakwethemba Nkosi, uNkulunkulu onamandla. Shapatas. Baba wethu ongcwele, Baba wethu ophilayo, Yise wenkosi yethu Jesu. Baba, siyabonga Moya Ingcwele. UnguNkulunkulu wethu, unguNkulunkulu onamandla. Uyaphila wena ohleli kwelesithathu izulu. Ngegama likaJesu siyathandaza. Abantwana bakho Baba sebebekwa izandla. Siyakhuleka bagcwalise Baba. Banike abashoda ngakho. Baba kuwena khona amandla. It is like uyapha amandla. Nakoyethileyo nakongenamandla. Uyazandisa ikhwepha. Bagcwalise, bagcwalise. Ngegama elinamandla likaKristu Jesu inkosi. Amen. Sengiyezwa, sengiyezwa ubumnandi obuvela kuwe khaya. Ngiyongena, oh Masilale, ngikubone, oh khaya lami. Sengiyezwa, sengiyezwa ubumnandi obuvela, Amen. Ukuthula kubazalwane. Ngiyanibingelela abangcwele egameni likaJesu. Amen. Ngiyabingelela ubaba umongameli neoffice lakhe, obaba befundisi bonke, obaba bavangeli. Amen. Nabo baba beshumayeli. Amen. Ngiyabingelela umama umongameli neoffice lakhe. Bingelela omama befundisi bonke. Amen. Egameni likaJesu omama bavangeli nabo mama bashumayeli. Amen nebandla lonke likaNkuluNkulu. Amen egameni likaJesu ngiyabingelela nasekhulwini zethu. Amen ezibuya le endlunkulu egameni likaJesu sibona uNkulunkulu esithandile ke bangcwele si Western Gauteng. Amen. Kuthiwa mama bathi nje sizochitha le weekend kanye nani. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane, siyabonga kakhulu bomama bethu egameni likaJesu ukuba khona phakathi kwethu. Amen. Siye sibabone nje bele kude. Amen. Manje sizobabonela eduzane. Amen. Sijabule sithokoze kanye nabo. Ngiphakamela imemezelo ke bazalwane. Inkonzo yethu seyifinyelele emaphethelweni okwamanje egameni likaJesu. Imemezelo ekhona kumama mongameli angipha zona ukuthi ekseni sinenkonzo iyaqala ngo6. Amen. Egameni likaJesu yangena inkonzo ngo6 ekseni, inkonzo yethu kamama umsizi moderator. Amen. Egameni likaJesu mama bekhona phakathi kwethu sizoncela nje. Amen. Babuyele emuva amabele empty. Amen. Sikhiphe lonke ubisi. Amen. So inkonzo yamama wethu ekseni siyakhuleka ke bangcwele ukuthi nibe khona nonke sizozwa egameni likaJesu. Esinye isimemezelo ke bazalwane sangapha ekhishini. Amen. Bathi kukhona ukudla, but ngenxa yokuthi bekudliwe late sekothola mhlambe labo abafikayo. Amen. Abazolala nolambila ngasondela eduzane. Amen. Egameni likaJesu. So isona isimemezelo esikhona. Bese sicela ke bazalwane ipontshi ukuthi asilalisaneni bazalwane. Siye sicele ukuthi umuntu akathathe nje ispontshi nga1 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 ukuze sizokwazi ukuthi sanele sonke bazalwane. Amen. Egameni likaJesu siyabonga ke bangcwele. Ngifinyelele ekupheleni ke bazalwane, sophakamani sekunire. Amen. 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 Bangcwele kulaba abalalayo makuvukwe ekuseni kugezwa igiza isheshe iphela amanzi, so bayacela omama ukuthi ne asisizaneni, geza uqede nje kancane ushiyele nabanye bawathola amanzi afudumele. Amen. So siyacela abazalwane asibambisaneni egameni lika Jesu, uNkulunkulu uzosisiza kukho konke. Cela siphakameni ke bazalwane, ngizocela umama wethu umama u Sengiyezwa ubunandi obuvela kuwe ekhaya, ngizongena masinyane ngikubone khaya lami. Baba wethu oyingcwele, Baba wethu onamandla onke, siyabulela Baba ukusiqoqela kule ndawo. Thixo wethu oyingcwele, sikuvile ukuthetha kwakho Thixo neenhliziyo zethu Moya oyingcwele. Awu Nkosi, siyokwetyisa Thixo wethu konke sikuvileyo. Moya oyingcwele, sincede Nkosi, kungabi lilize ukuva kwathu ilizwi lakho, kodwa makube khona umehluko Thixo wethu oyingcwele. Sincede ngabanye ngabanye Thixo wethu, izwi lakho malenze umsebenzi. Siyalidedela sisaphuma ukuthi Nkosi elona lo angaphumi izwi lakho lingawenzanga umsebenzi enhlizweni yakhe Thixo wethu oyingcwele. Siyabonga Baba ukuthandwa kangaka, siyabonga izinto ezinkulu kangaka ukuzityhila kuthi Thixo wethu. Uthethe kahle nenhliziyo zethu Somandla. Siyabulela ke Thixo wethu onamandla onke, siyabonga Moya ingcwele, sithi Ebeneza. Awu Nkosi, siyakuva wena ukhona Nkulunkulu onamandla, siyakuva Nkulunkulu wethu unathi Thixo wethu. Siyabulela Baba, siyaphuma ngendlela ezahlukene, phuma nabantwana bakho nemoto abahamba ngazo zibiyele ngomlilo. Siqalekisa lonke uhlobo lwemimoya, amadimoni onke kaSathana siyawatshisa ngomlilo ngegama likaYesu waseNazaretha. Phuma nabantwana bakho, ufefe nothando lukaYesu Kristu lungaphumla kuthi sonke ade abuye Yesu Kristu Nkosi yethu. Amen.